¿Querés ver qué estoy preparando? Ahora no puedo, ma, estoy ocupada. Pa, ¿ya se hicieron amigos? Todavía no. Ya una semana quieto. Está marcando el territorio. Fascinante. Elvis, antes de comer, hay que escribir. Pero yo tengo hambre ahora. ¿Qué cosas encontramos hoy, Elvis? Un caballo, una cabeza de muñeco, una chapita. Fascinante. Las otras cosas te las podés comer. Oh, me aburro, Elvis. Me aburro otra vez, Elvis. Elvis, ¿qué preferís? ¿Despertarte y tener una cola de chancho o ser una hormiga? Ninguna de las dos cosas. Quiero ser Elvis. No, Elvis, tenés que elegir. Bueno, ser una hormiga. ¿Vos? Tener cola de chancho. No te creo. De verdad, te lo juro por mi rana, Rita. ¿Se llama Rita? Sí, se llama Rita. Ah, lindo nombre. Santi, ¿qué es todo este barro? Fue Elvis. Siempre es Elvis, ¿no? Al final tenés el amigo invisible más sucio de todos, ¿eh? Vos sí que elegís bien. Vamos, a lavarse los dientes. No, ma. Ya te puse dentífrico en el cepillo. Dale, que en 10 minutos tenemos que ir a la kermés. ¿El amigo invisible más sucio de todos? El último en llegar al baño tiene cola de chancho. ¡Pará! ¡Hiciste trampa! Vas a tener que acostumbrarte. Yo nunca pierdo. ¡Sos un tramposo! Por lo menos, no tengo cola de chancho. ¿Qué? Vos dijiste, el último en llegar tiene cola de chancho. Y vos fuiste el último en llegar, ¿no? ¡No, Elvis! ¿Qué hiciste? ¿Querés que te ayude? No, puedo solo. ¿Seguro? Sí, sí. Elvis, no puedo tener cola de chancho. Mi mamá no me va a querer llevar a la kermés. Podemos peinarla para que quede linda. No, no la quiero. Entonces... Elvis, Hay un doctor. no podemos ir a un doctor. Mi mamá... Este doctor trabaja en el país de los amigos invisibles. Es un buen doctor, sabe mucho de medicina y además es peluquero de bigotes. A mí siempre me corta él. Vos no tenés bigote, Elvis. Sí que tengo. ¿Y cómo vamos al país de los amigos invisibles? Hay que decir un trabalenguas. ¿Un traba qué? Tápate la... Repetí conmigo para viajar y andar sin parar Para viajar y andar sin parar y llegar a un lindo lugar. y llegar a un lindo lugar. Hay que saltar, girar y bailar. Hay que saltar, girar y bailar. Y al país de los amigos invisibles voy a llegar. Y al país de los amigos invisibles voy a llegar.
Vamos al país de los amigos invisibles. ¿Y ellos quiénes son? Otros amigos invisibles. ¿O te pensás que sos el único que tiene uno? Ehi amici, come stai? Va bene, tutto a posto? Ciao! Voy a regalar a mi amiga May. Le encanta coleccionar cosas de origami. ¿A dónde van? Al consultorio del doctor Pupu Cosquillas. Es el tobogán de la sandía. Son 2 pelos. ¿2 pelos para qué? Antes era solo un pelo. Aumentó. Oh, aló. ¿Dónde estamos? Él es el doctor y peluquero de bigotes Pupu Cosquillas. Aló. Pasen, por favor. ¿Qué vienen a buscar? ¿Peluquería de bigotes o doctor de todo? Doctor de todo. Peluquería de bigotes. Elvis, no tenés bigote. Sí que tengo. ¡Ah! ¡Pero qué lindo bigote! Más. Aló. ¿Y usted? ¿Por qué vino? Estaba jugando con Elvis una carrera y como perdí, me salió... No me lo digas, soy un gran doctor. ¿Te salió esa nariz horrible? ¡Qué fea que es esa nariz! No, esa es mi nariz. Lo que me salió fue... 2 orejas gigantescas, pobrecito. No, me salió una cola de chancho. Es muy linda. ¡Qué suerte tenés! ¿Sabe cómo sacarla? ¿Ah? ¿De verdad querés sacarte esa cola de chancho tan linda? Sí, tengo que ir a la kermés con mi mamá. Muy bien. No hay nada que me asuste más que una mamá enojada. ¡Manos a la obra! Si una carrera corriste y una cola de chancho obtuviste, es porque perdiste. Y si ahora te la querés sacar, otra carrera vas a jugar. Pero esta sin duda la vas a tener que ganar. Chanchito lindo. Lo de chanchito lindo lo agregué yo. ¿Quién es un chanchito lindo? ¿Quién es un chanchito lindo? ¡Elvis! Elvis, tenemos que volver y jugar una carrera. Bueno, pero primero quiero cortarme el bigote. ¡No tenés bigote! A veces los chicos pueden ser muy duros. Pero sí que tenés bigote, amigo. ¡Santi! ¿Ya estás listo? ¡Nos tenemos que ir! ¡Ya voy! Bueno, Elvis, te juego una carrera, pero me tenés que dejar ganar. Yo nunca pierdo. Pero Elvis... Nunca pierdo. Bueno, carrera hasta mi pieza. 3 saltos en la cama y después correr hasta el jardín. El que agarra primero el paraguas no tiene cola de chancho. A la 1, a la 2 y a las... Creo que me caigo. No quiero perder. ¡Oh! ¡Gané! ¡Sí! ¡Soy el campeón! ¡Sí! No lo puedo creer.
Nunca había perdido. Santi, salí del barro que se nos hace tarde. Elvis, sí que tenés bigote. Sabía que tenía bigotes.